tvö atriði sem ég langar að nefna í sambandi við þetta ára við hættum með þetta dæmi það í fyrsta lagi þau orð sem við notum þessa parametra hérna sko, þegar við köllum að fall eins og hérna computation þá segjum við að fallið taki með sér viðfang á enskunni sagt the function takes a parameter á íslenskunni þetta viðfang þannig þessu tilviki ennið hérna það viðfang inn í fallið þegar við skoðum síðan yfirlýsinguna á fallinu hérna þá sjáum við einmitt hvert tagið á þessu viðfangi og hér heitir þetta samsvarandi breyta hérna sem tekur við gildinu hún heitir á enskunni formal parameter en við köllum þetta á íslensku leppur þannig að það eiginlega tvö hugtök í gangi á ensku kallast þetta það sem við sendum ó, þessu virkar ekki heldur já, best ég skrifa þetta svo að allir sjáu að ég fyrst ég að taka upp ég skrifa þetta hérna í notepad sko það tvö hugtök það actual parameter og það til eitthvað hugtök sem heitir formal parameter þetta tvö hugtökin sem í bókinni á íslenskunni þá köllum við þetta hér viðfang og þetta hér leppur og hver munurinn hér heitir þetta þegar í fallakallinu sjálfu þá tala með þetta sé actual parameter á ensku þetta raunverulegi parameterin það viðfangið sá sem að tekur við þessu í fallinu sjálfu kallaður formal parameter á ensku eða leppur hann eins konar leppur fyrir gildi sem að koma inn og hvernig virkar þetta þegar við köllum á computation já, ok, tökum eitt skref tilbaka við lásum fyrst hérna eitthvað gildi frá notandanum með því að kalla á read number og fengum það gildi hérna í breytuna n segjum við þessi gildi 5 þá köllum við hérna á computation með gildinu 5 það ekki eftir því það verum að senda ákveð gildi hérna inn og það gildi afritað inn í þennan lepp hérna hér breyta sem heitir n sem að fær gildi 5 það ekki eftir því líka hún þarf alls ekki að heita n hér hérna vorum við með n í fallakallinu í fallaskilgreiningunni sjálfur erum við með n hérna en þarf ekki að vera n það getur að heita hvað sem þetta geti heitið k og svo myndum við bara skipta út hér n-unu fyrir k það skiptir engu máli getur heiti hvað sem en hér köllum við þetta bara enn en það sem þau þurfi að vera með alveg á hreinu það hvað gerist þarna raunverulega í keislunni og það það sem ég að lýsa að gildið á viðfanginu afritað inn í leppin þannig að hér inni í meginmálinu á forritu, á fallinu þá hefur þetta enn hér einmitt gildi 5 í okkar dæmi ef ég sló hann að bor 5 inn þarna í upphafi ekki, þetta bara afritun á gildi úr falla kallinu sjálfu, úr breytunum sem ég notu hér, yfir í leppin hérna og nákvæmlega sama í gangi hér, það ekki að þegar við köllum á write sum þá hefur enn eitthvað gildi og sum hefur eitthvað gildi og þau tvö gildi eru afrituð yfir í leppana tvo hér og þá þarf að passa sig á sem að einmitt kom upp hérna hjá einu nefnandi áðan að leppanir séu í sömu röð og maður ætla sér það að segja hér erum við að senda n inn fyrst og söm svo og þá verður maður að passa sig hér að það sé rétta röðin en ekki víkslaðum þá fær maður náttúrulega ekki þá niðurstöð sem maður vill þannig að sko ein dæmigerð vill að væri að gera svona og þá spyr ég af hverju mun þýðandinn ekki stoppa mig af hér af hverju fæ ég enga villu frá þýðandann nú ef ég þýði þetta
Engin villa. Akkur fæ ég ekki villa. Já, breytunöfn geta heiti hvað sem er. Þýðandinn á engan möguleika að gefa villu vegna þess að hvoru tveggja eru integertök og það sem við erum að senda inn hér eru gildi sem er bæði eru integrar. Þannig að þýðandinn á engan möguleika að segja, heyrðu, þú víkslaði röðinni. Þetta eru bæði integrar sem við erum að senda inn. Honum alveg saman hvað þess að breytur heita. Það bara eitthvað sem við ákveðum. Þess vegna svo auðvelt að gera þessa villu og maður þarf að passa sig á að vera með réttu röðina í hérna í falla hausnum eins og það heitir hér. Ef maður með þessa tilteknu röð í falla hausnum þá þarf maður að passa sig á að kalla hér í réttu röð, ekki sömm á undan og enn og eftir í þessu tilviki. Ok, þannig að þetta er þá erum við aðeins búin að tala og bókin talar um þetta líka sem þannig að muna á þessum hérna actual parameter sem eru viðfangi, það er það sem við notum þegar við köllum á fallið og formal parameter eða leppurinn er sá sem að tekur við gildinu í fallinu sjálfu. Hann er eins konar leppur fyrir gildi, þaðan kemur þessi orðanotkun í íslenskunni. Ok, og þá bara eitt eftir hérna að við hérna, klárum þetta dæmi og það er það sem er langar til að sýna ykkur hvað gerist núna. Já, sko, einn af kostunum við að vera með svona brjóta meinfallið upp í mismunandi fallaköll er sá að nú gæti ég þess vegna breytt útfæsluna og segjum compute sum án þess að það hafi nokkur áhrif á virkni forritsins. Sjá, nú á ég hérna fall sem heitir compute sum, það er mjög lýsandi nafngift á fallinu. Það lýsir því að það reiknaði einhverja sömmu. En þegar ég horfi á þetta meinfall, þá þarf ég strangt í tekið ekki að vita hvernig read number, compute sum og write sum eru útfærð. Já, gæti þess að vera með hinn föllin inn í öðru forriti, inn í annari skrá og ég myndi ekki þurfa að hafa áhyggjur af því forriti á þeirri skrá. Einhver annar hefur kannski búið þau föll til fyrir mig og ég er eins konar notandi á þeim föllum. Og þegar ég horfa, eins og ég sagði það, þegar ég horfa á meinfallið, þá sé ég alveg fyrir mér þetta virkni forritsins, lesa tölu, reikna sumu, skrif út. En ég þarf ekki að vita hvernig þessi einstöku hlutar eru útfærðir. Það vill enda svo til að ég veit að vegna þess að það voru við sem skrifum þetta, en það þarf ekki að vera þannig. Einhver annar gæti hafa skrifað þetta og við fengið þessu föll frá honum. Og svo er það sem er líka þá kostur er að ég get skipt útfærslu á kompjútsum á þess að hafa nokkur áhrif á virkni forritsins. Segjum sem sagt núna að einhver annar aðili skrifaði kompjútsum og hann skrifaði það á þennan hátt, hann skrifaði það hérna með því að nota svona fórleiki. Og nú hugsar hann, heyrðu, ég kom með hérna nýja aðferð til þess að reikna svona sumu, ég ætla að nota frekar þá aðferð heldur en að fórleiki. En hann vill ekki að forriti okkar hætt að virka, þó svo hann breyti útfærsluna á kompjútsum. Þannig að nú skulum aðeins ímynda okkur það að kompjútsum og rætsum og hvað heita, read number, að þessi föll séu í annari skrá, ekki í okkar eigin forritskrá hérna. Og nú erum við hinn aðilinn, nú erum við þessi forritari sem bjó til kompjútsum fallið. Það sem hann gerir núna er að hann segir, heyrðu, ég ætla að setja komment á þannig að kóða hérna, þessi eigan örugglega því að nú ætla að fara að breyta kompjútsum og nú ætlar hann að nota það sem heitir endurkvenni sem er endar eitthvað sem að við förum ekki í þessum kúsi þannig að þið þurfið ekki einn svona að skilja hvernig það virkar. Ég ætla samt að skrifa hérna endurkvent fall, við förum í það í hérna í gagnaskipan. Þá ætla ég að segja hérna, ef að ennið er sama sem 1, þá ætla ég að skila einum, þetta er það sem heitir base case. Ef n kemur inn sem 1, þá skilja einu vegna þess að summa frá 1 til 1 er bara 1, er það ekki? Annars ætla ég að skila n plus compute sum af n minus 1.
Þetta er, þeir eru að dalti að fara í þetta, ég veit ekki hvort þeir eru byrjuð að tala um þetta í státtu starffræði, en þetta er í sjálfsög eitt annað en sko, hérna, hvað heitir þetta í státtu starffræðinni? Þetta er eiginlega þrepun. Við farið í þrepa sannanir síðar og þá sjáum við svona hluti. En þetta er, sko, hugmyndinu svo, ef enn er ekki einn, þá ætlum ég að skila tölunni, eins og tölunni 5, plus niðurstöðan við að kalla á kompjútsam með einu minna. Þess að 5 plus kompjútsam af 4. Það verður síðan 4 plus kompjútsam af 3. Það verður síðan 3 plus kompjútsam af 2 og svo framvegis. Þangað til að við niður í 1. Já, ég finnum við að auðvitað röð frá 5 og niður í 1. En það engin líkja sjá við. Þetta endurkvæmið sem þýðir það að ég að kalla á sama fallið er að kalla fall sem sama fallið en nú aðeins komin í næsta kúrs þannig að gleymum þessu í augnablikinu nú bara spurningin virkar þetta sem sagt, þessi forritari sem að, hérna, að skrifa kompjútsum hann komin upp með þessa flottu nýja aðferð og vill ekki að forrita okkar sem við skrifum á hann meinfallið okkar brotni nú allt á að virka prófa það ég fæ warning hvað vantar suggest parenthesis round assignment já á hver vill að hér sama sem, hvað ég að gera þetta á að vera saman burður, þetta sér klassíska C++ villa þannig er ég að segja sko, gefðu enn, gildið einn en ég ætla að segja ef að enn er sama sem einn, er það ekki, þetta er saman burður ok prófmatur ok, nú leros input a number 15 virkar hver moral of the story hann sá að við skrifum aðalforrit mainforrit sem að samanstóð af þremur fallaköllum við þurftum ekki einu sinni að vita hvernig þessi þrjú fallaköll voru útfærð svo kom einhver forritar og breytti útfærslun á einu fallinu og allt virkaði fyrir okkur Og þetta grundvallar hugmyndin í tölvunarfræði yfir höfuð. Þegar maður brýtur svona verkefni niður í undurverkefni, þá maður oft einmitt að nýta sér eitthvað sem einhver annar hefur skrifað. Sá aðili getur breytt sinn útfærslu án þess að það hefur áhrif á okkur vegna þess að það ekkert hérna í okkar útfærslu sem háð útfærslun á hinum föllum. Það kannski aðeins þetta með að Þetta fall til dæmi skili integer, við gerum ráfyrir því að skili integer, þetta compute sum. Við gerum ráfyrir þetta read number skili integer, en það ekkit í útfærslun og sjálfur, sem sagt, hvernig viðkomandi útfærði compute sum eða read number. Read number hefur getað verið útfærði einhvern allt annan máta en við gerum, það samt myndi að forrita okkar virka. Þetta ekki? Ok.